Teibo ayang motor stand digi rogo himwi tongnai takhuk tei bukhuksong, norokno bo chwng koijao daiti daiti khe chini panda nokhla kotoro phainani bagwi. Tini ni chini pandani nograi kotor rok phai tongo. Twrwk twrwk borok phainani swkang chwng chini panda nokhla kotor o jotono hapnani bagwi ang norokno koinai. Haino hai norokno koboknai chwng yango bo Dukmali hati phaiching tongnai rok takhuk tei bukhuksong. Norok bo daiti daiti khe lama kinaro bachai tongyawi nokhla kotoro phai achuknani bagwi kha kuphur bai norokno koijao. Kisa kisa khe no wngkha, nini khorang khwnanani, nwng bai no kok sa tongnani. Ha, kisa kisa khe no wngkha, nini kok rok wansuknani, phungsari nwng bai malainani. Ni lamao chwng himbotok himwi tongyawi lamano chwng clear khai tonglainai. Phaidi khajani takhuk tei bukhuk mare kichingsong, norok jotto chini mic ni khorang khwnai tongkhe, panda nokhla kotor ni digi jottono tongwi phaijabaidi, norokno kha kuphur bai kobokmani tei koimani yaphar. Hambai. Nini phaising, nini gana. Chini bukhukjwk chakrajwk rok, chakra bukhukjwk songno chwng koijao, norok lama kinarogo bachai tongyawi phaidi yang nokhla kotoro. Tini ni o panda nokhla kotoro phai norokno. Chini nangkukmani chwng tini je wansukma wansugwi oro phailaikha, abono chwng kaham khe naithok khe tlangnani bagwi chwng jotono aguklaidi panda nokhla kotoro hapnani bagwi. Hambai.